Insung Maicham, August tarik 22. Thupi: Khristian hinkhua sorkal lam pakhatna. Changtil: Rom bung 13 chang 1. Mitin a chung ua thuneite thunuai in um chiat uh hen. Pathian a kipat lo ngal kuama thunei in a pang ngai puau hi. Thuneite hi Pathian guat ahiu hi. Khristian hinkhua sorkal lam khatna. Vaihawmtu leh hotute chu a ziak a jal bei kei ah mawk gensiat lo ding ahiu. Sorkal luchang pen leh a nuai ah mite thu awi ah za ding ahi. Pathian thu chun vaihawmte hi Pathian guat ahi thu ei hil a, vaihawmte leh hotute hi mawk gensiat ah dem tite hi gingtute chun i chin lo ding uh ahi. Kuama bukim a um pua, bang hem thil neucha mai ah kisûmna um kei lo ah vaihawmtute leh hotute gensia zot zot mai i tam sek ui. A thilbawl dikloteu chu liakhu vek ding tina ahi diak pua. A poimaw chu thudik chu kikodawpi ngam ding ahi. Chuti ahi zing lai in thudik zik suak lo, a bul a val le kihem mumal lo ah paukam kilawm lo tak tak ah vaihawmtute leh hotute gensiat ah vak hânkhum hi gingtute'n bawl da hitiu. Sorkal lubawk pen leh nuai a mite thusua za leh zop ti hile khua leh tui pha hina ahi. Gingtute chun i ngai poimaw zel ding uh ahi. Zia gual ah i za dan uh i tâklat a thu i mat uh chun puitute i chawihoi uh ahi bawk a, a gamdang mite mitmu ah i gam leh i nam i chawisâng theinau ahi. Chuti himaleh sorkal in thil diklo tak ah chiapi chun dan nuai ah hangsan tak ah i do ngam ding uh ahi. I panpi lo lam leh vaihawm lai party mi le sa i hilo ziak ah sorkal thusua gensiat leh zawm lo ah gamtat ding ahi puai.